Hai semuanya, saya Agung Chris. Nice to meet you. Kali ini saya akan memberikan kalian semua tutorial perdana dari kami yang lagunya Soro. Ya, langsung saja kita mulai. Ya, jadi pada lagu Soro ini kita bermain di nada dasar D minor, yang dimana kita menggunakan capo di fret 5 sebagai pemudah kita untuk bermainnya. Lagu kami hanya ada 4 chord saja dan 1 chord tambahan di dalam bridge-nya. Chord-nya cuma A minor, F, C, E. Dan di bridge nanti ya tinggal disimak aja videonya sampai selesai. Oke, mantap. Oke, langsung saja kita mulai di bagian verse-nya. Di sini kita hanya menggunakan 4 chord seperti saya bilang saya tadi. Ada A minor, F, C, dan juga G. Pada bagian pertama, mungkin kalau ini tutorialnya terlalu cepat, bisa kalian ulang-ulang aja. Jadi seperti ini. Oke, sekali lagi dengan tempo yang lebih pelan. Dan jika kita aplikasikan ke dalam lagu, begini jadinya. Does the rain know if I'm sick? Does the rain know if I'm something? Is there something I'm losing my life? And I'm sure that couldn't lose in my mind. Dan masuk di bagian bridge-nya, gunakan chord di F, C, balik selama 2 kali, lalu terakhir di G. Jika kita aplikasikan seperti ini. Only you could bring happiness to me. Only you could heal when I'm down under the surface. And you go. And I'm the ice cream without the cone. Dan langsung saja kita masuk ke bagian ref. Di bagian ref ini sama saja chordnya seperti tadi, tinggal kita ubah-ubah saja. Ada di F, C, sama saja. Lalu di akhir sebelum masuk ke, ya kita bilangnya nada tinggi ya sebelumnya, langsung masuk ke D minor, ke F, lalu ke G. Langsung saja kita aplikasikan ke dalam lagu, jadinya seperti ini. The rain falling during night within my tears, and I wish I could escape out of this cage. These feelings pain me, stay into my mind and veins. I wanna escape. Please somebody help me out. Dan ini tutorial melodi atau lead, mungkin kalian sebutnya apa, saya sebutnya ya melodi aja lah, melodi biar gampang. Jadi ini melodinya.
langsung saja mulai di melodinya. Dimulai dari fret 10. Oke, kita mungkin bagi-bagi partnya ya. Dari part di sana dulu. Dari fret 10 ke 8 ke 6. Kasarnya seperti itu. Lalu ke fret 7 senar 3. Di senar 2 dilepas saja, tidak ditekan. Kita ulang. Di sana baru ditekan. Di partnya yang na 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 ditekan di sana. Ya, kita ulang ya. 10, 8, 6, 7, 7, lepas, tekan. Oke. Setelah itu. Setelah tadi di senar 2 fret 6. Lalu lanjut ke sini. 7 fret 7 senar 3. Fret 6 senar 2. Lepas. Tekan. Lalu ke 8 10. Oke. Kita ulang dari awal. Lalu di bagian selanjutnya tadi sudah diulang. Mari kita ulang sekali lagi ya biar ngeresep. Sudah? Lalu bagian selanjutnya di bagian ini. Senar 1 fret 8. Senar 1 fret 10. Fret berapa nih? 10, 11, 12, 13. Fret 13. Kita ulang. Senar 1 fret 8. Senar 1 fret 10. Senar 1 fret 13. Ah, maaf, sorry. 10 lagi. 8. Senar 2 fret 10. Jika digabungkan dengan yang pertama jadinya seperti ini. Oke. Dan part selanjutnya berada di sini. Senar 1 fret 8. Senar 1 fret 10. Senar 1 fret 8, senar 1 fret 10, senar 2 fret 10, senar 2 fret 8, balik ke 6. 8. Misalnya kurang jelas, bisa diulang-ulang lagi videonya. Sekali lagi. Dan kita gabung dari pertama sampai yang ini ya. Dan part terakhirnya sama seperti part pertama. Kurang lebih sama, bisa kalian ulang lagi. Sorry. Senar 3 fret 8, fret 7, sorry. Senar 2 fret 5, dilepas saja. Fret 6, fret 8, fret 10, senar 1 fret 8, senar 1 fret 9, fret 10.
Senar 3 fret 7, senar 2 fret 5, fret 6, fret 8, fret 8, fret 10. Ya langsung saja diulang lagi ya kalau misalnya kurang jelas. Saya juga bingung jelasinnya gimana, susah. Sekarang saya akan kasih tahu lagi cara pelannya bagaimana. Sekian tutorial ini, semoga bermanfaat untuk kalian semua yang ingin tahu lagu dari kami. Jangan lupa follow kami di Instagram di Noise Music Official dan juga bisa follow kita di SoundCloud di Noise Music. Oke, terima kasih. Nice to meet you.